Eçé zin dalale 20,000 tiañ dóri hotá hoór. Há. Eçé kemfo guñça tuáñre to tuáñralla 20,000 tiañ dala gorí ni faijjum, tuáñrar dorhar foille eçé mariyóre bade gara félai faribó de yían asé de, motamuti to tuáñralla ekzonolla dhoóñr zará asé gura fuain dunúa bade dhoóñr tuáñra tinzon asó, dóro tinzonolla tiañ 30,000 tiañ dit faijjum, eddur loiyóre tuáñra konfárom gorí faron né soón na. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakátuhu. Aijja 28 tarík, 2 mac, 2025. Aijja cúkkurbar, añár torfóttu onorá beggúnoré juma mubarek. Hás gorí aziya Romzanor cúrur din, kissú kissú decór mazé aidde haliya lóti roza cúru óibo, añár torfóttu onorá beggúnoré Romzan mubarek. Acá gorídde onorá fottí ezzon gom asó bóli, alhamdulillah, aññí gom así. Hás gorí Romzan mac ibáre ze zeddúr fari héddur kodor goríyum bóli añára acá gorí. Aziya yá agilam bói onorá muúntun kessú Arkanor ocántir hóbor loiyóre. Arkanor mazé zenán Mondhúr uttore Aliháli bóli hoiyóre zenán Bangladecór bodhar asé, Bangladecór bodhar híanor mazé 300or uore lóti Ruáingga ókkol zaiyóre zoma ói giyé goi. Bangladecór hékule faraibólla Arkanor mazé Mog terrorist, Mog bagiye zulúm gorédde hín zulúmor bordac gorí nofarí tará dec sári zaibólla baddó óiye de yíanolla bóli tará zaga híanot zai. Ohónor mazé bicí besárat fori giyé goi. Noó zai nofarér Bangladecór hékule, noó aái nofarér nizor zagar mazé. Tóile fore zaiyóre onoráre hoiyúm de, zenne Rengumottún añára Ruáingga ókkol ziyólottún hálas óiyore 937 zon manúic, 1000 háñsaháñsi manúic ín Aikkafor mazé tará foóñsai dil. Manúic iínoré yó Bangladecór híkka aníbolla yáto zar zagar mazé te zai faribólla kucícor mazé asé, iínor babote kessú hotá hoiyúm. Ar héçe juan manúic asé de, zendilla niki 20 bosóror uore 40 bosóror lamar manúic beggúnoré tará milithérir torfóttu háñtiyar dorá dibou hoódde, endilla kessú hóbor uçí aiccé, onoráre hoiyúm. Tóile age aññí cúru gorí félai, zennán niki Alihálir mazé manúic hodún dola óiye, 300or uore lóti manúic Bangladecór hékule faraibólla dola óiye, iínottún ekzonor matá gona 30,000 ar 20,000 héndilla héndilla gorí thiañ mager Bangladecór hékule far gorá dibálla hoói. Héçe manúic asé dé Mongdúr, Bútidhongor, Ratidhongor, Aikkafor foijjonto manúic asé, zenne niki 400 háñsaháñsi manúic. Tóile yala manúic híinoré thiañ magedde tin sair tokka gorí, kiyé kessú murunge hodún aní diyé, Moge murungor asót diyé, murunge Ruáinggar asót diyé, endilla boóut dhoilla bodhoilla mamela ókkol tarár rastar dalal ókkol guzori, lasor ottór mazé taráttu kessúttu 30,000 mager, ar kessúttun 20,000 mager. Tóile age onoráre aññí uggúa báiyoré ekkán kilip fúnai, báiye kilippan fúnaibolla hoiyé, baade kilippan fúnai baade yó uggúa bái boin tará duizone tilifún gorí tará kessú hotábattára hoiyé dé héçiyar babote, yíano onoráre fúnaiyum, age onorá yían fúni felo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ji, bála asó né onorá? Ó marador bái, baf báiyain, bái berador. Te ekkán information fai, zennán niki ehón Ali Hodobor murar mazé manúic untú haçasíra bordac gorí no fari baade. Ar hodún aiyóre foóñsile 200-300, ei 10-12 din, kessú manúic bóle Ali bát hái no fari, bura manúic ókkol, bura fuain ókkol mori giyé asé, sair fañs anik, hóbor fai ni, inje hotá hoiyé. Toi Ali Hodobor maincé ekzon 30,000 tiar dóre tiya no dile eri no de, ítara mura bútore lukai de ítarare. Inor halot ki óibo de, Allah becók zane. Toi mehénnot gorir. Hono Allar bandaye zodi hono direct contact goriba zodi focacon di faijje de, tóile añí kuri kuri ande focacon loi bekkún tuwa, biska tuwa, ira manúic bar gorí ani faijjum. Mogor focacon loi hotá bana, ar loi focacon loi, Ali Hodobor focacon loi dur nai, contact nai. Focacon tiya diya bole tiya dok, itara tiya dibo. Itara 30,000 tiya diya, ekzon 30,000 tiya dóre kengori anibo, anibolla hono zuyo nai. Toi manúic ine bóle hotá hoiyé de, to bazi óile to 8-10,000 tiya dóre tiya lo, to añárar baf ma gín añára do, ehón hoiré fuzziyan de. Hotá hoiyé fuzziyan ina hañde hañde tákiya, baf ma. Kessú baf ma mori giyé goi, ore bái beradar haçi haçi félaiye. Yián te aró perecanit asé ítara. Ji, ji, mor báiyain, cúkuriya, onora ek kada fúinno kilif. Ehónor mazé onoráre fúnaiyum de, zennó bái boin tará duizone ekzon loi ekzon telifón gorí hotábattára, thiañ foicá hondilla gorí lodde, hodún lagedde, hodún di faredde, endilla kessú telifón loiyóre hotábattára hoiyé de, endilla ek kada kilif onoráre aññí fúnai félai, 2 minit, onora yián ekkán gorí fúni felo. Toóu 20,000 tiañ dóri dabi gorón, 20,000 tiañ faiyum, more tiañ kessú homa tomai óito baade ki buli hoó, añára bebosta goittám, honó ekkán lain goittám. Helo. Hé, bu. Eçé tuáñrare ki hoitó saidde hoit faron né, eçé zim dalale 20,000 tiañ dóri hotá hoór. Hé. Eçé kemfo guñça tuáñr yó tuáñrare 20,000 tiañ dala gorí no faijjum, tuáñrare dala goríle eçé mariyóre baade gara félai faribó de yián asé de, motamuti toóu tuáñralla ekzonolla dhoóñr zará asé, gura fuain dunúa baade, dhoóñr tuáñra tinzon asó, dóro tinzonolla tiañ 30,000 tiañ dit faijjum, eddu loiyóre tuáñra konfárom gorí faron né, soón na. Mane, ede, maincé, ede, 20,000 tiañ dóri diyé na, mane, ze zar gorí, ede, edde zar gorí maincé aiyé. 20,000 tiañ dóri di diyé, 20,000 tiañ dóri di diyé, aiyén hoilé 20,000 tiañ hoilé Bangla tiañ, Borma tiañ no, 20,000 tiañ ede Bangla tiañ dola goitté, añárattún gas sama edde kañsiyóre di fela foribó, 20,000 tiañ dola goitté. Ín eçé faiyum hoçé, añára eçé sorkare racon háiyore solí de. Di fare de ítara, zargói ítara, tiañ de ítara re, aijja, zargói hailla, to gori hailla, to kuno mare, noma de soba de mata dibo buli. Te tiañ no de, ere rakí dibo. Ere hodune dile, tiañ de, dile, mane, jera ara, bota giya. Bota giya, ekku asé de, tuáñra motamuti ere mane mari fele, gari fele faribo de, yián asé de, ere añára to tiañ 20,000 tiañ dibar nai, añára to 10,000 uore tiañ óile to añárattú dibar nai, ki añára ere tiañ hoçé faiyum, ín ere, ín gas samer to kañsi besi fela foribó, ín 10,000 tiañ zuk goittó to. Ere kene do abar na, ítara iye to hoto na, ere untu añárattú murung hoto na, ani añára ítara beci to. Ere murung hara hara, ere hara hara, ítara bahara ani hoi ítara re, ítara re murung beci. Ítara habar, ítara to bout hara bara ase bole, ere hoçé hoçé ki haba gorer bole. Te ende mare te ítara 10,000, ítara 10,000 mari bara gorer di. Ó, índol óile buzí fariba, índol óile tuáñra buzíba né, añárattún tiañ dibar nai ni, tuáñrare aníbar nai ni, baade dur asé de, ín ere tiañ zu nai, tiañ hoiyé de dur asé. Te 30,000 asé, ar. Ar to 30,000 ín ere ar honi ki ere to ere man bafar gua to nai, aní diyo, tora aníbar lagi inti. Te o Narani to, Narani to, Narani to, o ar ekkán o nam ín no dóri sede. Añí hoiyé de dur, tiañ, añí ko maincóttu dar udar goré, mai kuzí goré tiañ 30,000 faiyum, 30,000 tiañ dóri tuáñra aibálle faiba, yar baade ere nam no dóri, ere mori gile, ere ar kolo diya no foribo, ar hoto hon foribo tuáñra, tuáñra loi. Ere, ere, tai, ere, ítara, ítara dhoóñr tinzon ne, gura fua duwa asé, í duni zon ko ekzonor malik. Ó, gura fua duwa, dhoóñr tinzon. Ji, ji, mor báiyain ar mor murubbi ókkol, onora fúni faijjó, tará telifón kilifo. Hás gorí beci ocánti lage de hotá. Zeén Arkanor mazé añára Ruáingare, fura Ruáinga zati ziín Arkanor bútore asé, iínoré zulúm goitté goitté Moge ocímana zulúm gorí baade laas orottor mazé aiyóre don hondilla dukkót fori giyói de onora ekkána gorí báfi soó mor báiyain. Etarare zar górottu tará niyala donor zoriya baade tará yó óde tiañ zon foti foti héndilla 15 lak, 20 lak, 10 lak héndilla Moge tiañ loi loi. Tará zaga hínor mazé ale háli folana háli, dosana háli hoódde héçe, liza diyé. Zaga hínor mazé liza diyé de tará nize baze zai murungor átor mazé diyé goi. Toi murunge de asé yala, Ruáingga ókkolore, Bangladecítta ókkolore héndilla beccé, ya hétara abbar tiañ loi Bangladecór hékule far goráibo, zaga bor zaga héndilla thes ókkol hábaiyéri. E Ruáingga iíne tiañ hoçé faibó? Iín Ruáingga ki dhoóñr dhoóñr bizines niki? Uggúa Ruáingga dhoóñr dhoóñr ki bizines goré yá niki? Ó bazi ókkol, añára Ruáinggalla ekkána gorí báfa sinta goró, ó Ruáinggar elómdar ókkol. E Ruáingga iín sáf gorí mori zaibólla rasta, mori zaibólla rasta no fadde. Noóto gile Moge guli mari beggúnoré bom mari sáf gorí zali félaito. Ek dhoilla koum fura gilgói. Ar hétaralla hédun sinta fikir gorá no foittó. Soó onora. Tóile decór baáre bútore zedún añár Ruáingga zati asó, onora hás gorí añárar femili inolla 300 400 hañsahasí manúic inolla dua goríba. Baade, hóbor battiri rakíba, taráre ze honó surotoré Bangladecór hékule óile far gorá félaibolla kucíc goríba buli añár torfóttun aros tákilo. Ehón onoráre hoiyúm de, zenní Rengumottún añárar Ruáingga hodún eri diyé ziyólottún 1000 hañsahañsí Ruáingga héçe abar yá háñccot anér bóli aziya yáto noóile aidda haliya 1 taríkor din ammóttu háñccot aníbou, óde Aikkafor mazé Ruáingga ókkol ziyónottu hálas ódde manúic. Tóile Bormár hókumote manúic iínoré zar zar góror mazé tete tará tará foóñsai noder, zar zar thoónor mazé tará tará foóñsai noder. Maáni ki? Maáni óilde Arkan de Bormár hókumot tará ttu giyé goi. Yá Mongdur manúic ódde Butidongor manúic bicí héçe. Zenin 1000 háñse háñse asé héçe yó, yá aiyéde haliya ammottu aníbou hoódde háñccot héçe yó Mondu ódde Butidongor manúic bicí. Tóile Mondu Butidongor mazé de Bormár hókumot aái no fare, kualsá guli maribóu ítarar héçe aile. Yá tará ki gorá cúru goijjé? Aikkafor mazé óde óde aní, ó Mogór átor mazé manúic híin di rakér. E hóbor iín uçí aiyédde hontún? Mogór midiya ókkolóttun. Onorá hotáre monozuk diyó, amól goijjó. E Mogór átor mazé manúic híin diyé giyé de ze manúic 937 zon manúicottún bec issá manúic hoiccá fuain zendilla 16-18 bosórottún 20-40 bosóror dormiyanor mazé zendilla manúic ókkol asé, manúic iín beggúnoré óde óde hókumotot rakí diyé. Ar zinnín leçer geçer gura fuain ódde, maiya fuain ódde, burá manúic asé, manúic iínoré Mogór átor mazé besa kina hísafe gosái diyé de, zar zar thoónor mazé tará tará foóñsai dibolla buli hoiyéri. Yá Moge iín ki zar zar thoónor mazé tará tará foóñsai dibou? Nodibou. Kiyólla nodibou de uggúa hotá nuaiyér ela. Sosiyal midiyar maiddóme fura duniyar mazé añár Ruáingga zati ódde fottí ekzonor hane hane foóñiccé de, 1000 háñsaháñsi Ruáingga Rengumottún ziyónottu hálas óiye hénkoi. Yá Mogór átor mazé zodi ke 300, 350 manúic zodi ke gosái der héngoile manúic argín hoçé hén noóibo? Yá manúic argín hoçé híyan sábut tuaile sábut cóo fa za de, tará dhaár bútoror manúicottú fusár goijjé de bóle Mog híine manúic híinoré tará militari ókkole hátiyar dorá dibolla, Mog loi larái gorábolla, trenin diyabolla legiyé goi. Zenin sáf sáf manúic asé iínoré. Ó bázi ókkol, iín hodún añára Ruáinggaré loiyóre edún toñcá kéla gorér Bormár hókumot loi ar Mog loi. Bormár hókumote hoitó sádde, taráre añára trenin diyaiyóre, átiyar dorá diyóre, añára Mog loi larái gorá faiyum, tarár zagaré, taráre azad gorá faiyum. Tarár ham gorá loi de añára nodekí de héndilla, tará añáráre héndilla modot goríbo de héndilla zodi añára lume eppúra dahá nozar. Ó báiyain, ze manúic noótekile beggín honó kontrek gorí gorí dhairek Bangladecór kemp foijjonto foóñsai dito buli Bormár hókumote, yá eddulla buzítam de tará añárar janor sefthilla hom az hom kempor mazé óile foóñsai diyé. Yá Aikkafor mazé manúic híin eijje de eijje, foóila tará Bormár hókumotor andháre tará manúic híin rakkíl, kessú kessú ofis ókkolor mazé. Yá tará kintu manúic basíyori loi militari legiyé hodún. 500or uore Ruáingga juan fuain ar 16-18 bosóror uore 40 bosóror dormiyanor manúic híin beggín tará militari ókkol legiyé goi átiyar dorá dibolla. Argín zale Mogor átor mazé gosái de félaiye. Ó báiyain, yá buzó goi de, e Ruáingga iínor hálot hondilla óibo de. Añára Ruáinggalla kessú manúice báfa sinta gorér hoódde, añí lidaror namor maincóre hoódde noó. Zenin añár Ruáinggar bútore sóiyi ham gorédde asé, ó báiyain, onoráre bicí gorí hoiyúm de, e manúic iínoré basaibólla surot tuáñra ki ebbe nofoódde né? Endilla hás larár thaimor mazé óddon, 2012ttún 2016, 2017, endilla 2019, endilla 2022, dhoóñr dhoóñr larái etek gorá gorí óiye de héndilla thaimor mazé óddon, añár Ruáingga kessú elómdar báiyain, héndilla militari dhaár bútore goli fare de, e Mog armir dhaár bútore goli fare de, Bormár razdán zai fare de, razdánor fúañti hotá hoi fare de, endilla Ruáingga ódde añár zatir bútore asé. Tóile onorá báiyain engori saái ke táikko manúic iínoré basai kiyólla nolor? Manúic iín Bormár hókumote zodi ke sóiyi eri diyé de óile, taráttun añára Ruáingga foijjonto foóñsai diya foribó, ar zar thoónor mazé taré foóñsai diya foribó, ar zodi ke zar thoónor mazé taré foóñsai di nofaredde de óile, hom az hom tarár femili ziyót asé, Bangladecór muhájer kempor mazé, eçé foijjonto taráttu foóñsai diya nofoittó né ki? Tóile añárattú ehón buzí luwa foredde hotá yiánottún, añár Ruáingga zenin elómdar ókkol sóiyi añár koumolla báfa sinta goródde asó, Onorá mamela yiánor mazé takid nogoródde hétalla, aziya añára báiyain iínoré basai loiyóre zar femili mazé taré di nofarí dé. Aijjó thaim asé, aijjó thaim asé. Aiyédde háliya, no yátok aijja háñzinna, nátok aiyédde háliya. Manúic aró háñccot anír ódode, aikka homma eribó, kintu basi basi ódode, dhahain militari ódon loi zaibói, Mogor kessú gosá dibó. Iínoré yala Moge aijjó hoçé loi zaibó, ki gorí dibó, yián tará sáf gorí hoói no de, tarár hotá loi buzá óiye de, militari tarár manúic ín gomún gomún basí rakí di, zeéne gura fuain de BDM manúic, bura manúic asé, iín beggúnoré loi añárar gosá diyé, zar thónor mazé tará foóñsa dibolla, noóile Bangladecór hotá nohoór, zar thónor mazé tará foóñsa dibolla hoiyóre, tará Mog ókkolore gosá diyé, héen hoitó sár Mog ókkole. Tóile iín hotábattára loiyóre tarár héndilla hál haliyór loi añára buzí faridde, sóiyi sóiyi Arkan ehón Mogore gosá de félaiyé Bormar hókumote. Duniyai zane fán gorí tará añára Mogore dec de félaiyé de hotá yián hoói no faribó. Kiyólla yián ekkán duniyar kanunor hélaf. Hénde decóttu sira gorí gorí thon ekkán Mogore de félai no faribó héen koi. Tará hodún iín añárar loiyóre political óiye de. Tóile añára yala lasor mazé aái buzí faridde, ya tará sóiyi sóiyi Mogore habosona gorí nodilé yó, tará razir amman hísabe Arkanore Mogore gosá de félaiyé, yiánolla buli manúic iín Mogore diyóre hoiyé de hondilla, manúic iínoré zar zar thonor mazé tará tará gosá de goi. Thon diya tuáñrar giyé goi. Zendilla Mongdur manúic Mongdur de félaibo, Butidongor manúic Butidongor, Ratidongor manúic Ratidongor. Zar thonor mazé tará foóñsa dibolla hoiyóre tará Mogor átot mazé gosá diyé. Tóile muúmikká thaimor mazé sóiyi hóbor loiyóre onorár muúntu foóñsa zaibo de oddúr. Manúic iínoré ki Bangladec foijjonto foóñsa diyé, náki zar thonor mazé tará foóñsa diyé, náki beggún cúddore guli mari mari félaiyé, yián muúmikká sóiyi hóbor faile onorár muúntu tuli aníyum buli añí acá gorír. Hás gorí acá gorír de onoráre añí eddúror mazé kessú hotáre añí Arkanor babote buzái faijjí. Ehón lasor mazé aiyóre añí kessú añár koumor babote hotá hoiyúm, añárar koumottún ehón ki gorá foribó ar ki gorídde ar añárattún hon rasta loi ham gorá foribó de yián onoráre añí 2 minit, 1 minit añí hotá hoi onorá fúno. Aziya 2 macór 28 tarík, las din fúrai giyé goi, aiyédde háliya 3 macór 1 taríkor cúru, zendilla Romzan asór cúru. Añára endilla Romzan mac muúntu foijjé goi. Aziya añára Ruáingga maa boin baf báin hondilla dorbedor bilabilla de yián onorá fottí ekzone fúnir ar dekír. Añára toókalla decór baár kule ze ziyór mazé cántir mazé así, yían mazé cuk gorí táki faijjí. Añárattú iín, añárar maa boin iínoré basai luwa foillé, añárar Arkan añárattú basai luwa foillé, añárattú ki gorá foittó de yián añárattún fottí ekzonottú talac gorí saá foribó. Mor báiyain, Arkanor bútore aijjó larái gorér, tuáñráre fottí din bodin, din bodin añára hoói hoói aiyír. Añárar freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Army, dekó toó, tarár babote hóbor Arakan Rohingya Salvation Armyr torfóttu hoói nuailé yó, héndilla Mogor midiyattún ódde ar Bormar midiyattún din bodin hoói hoói aiyér de, ARSA, RSO, ARA tará tinúa miliyóre añára zaga bozaga larái gorér. Añára tarálla bóli Arkanor mazé cánti aní nofarír. Héen hoiyóre Mogor torfóttu ar Bormar torfóttu dhoóñr dhoóñr midiya ókkolor mazé de hotá iín hoódde ze Arakan Armye Mog terrorist iíne Arkanor mazé hoóde cánti aníbolla, cántir hókumot goríbolla saádde hé thaimor mazé zenín hoóde musúlmanor bútottu háñtiyar dóijje de dhaái ókkol asé, ARSA, RSO, ARA, NDPF. Toi ítara beggún mili hoóde añáráre Arkanor mazé cánti ainto nodóre héen hoiyóre tarár torfóttun din bodin statement ókkol, post ókkol lekér. Añára hotá iínottú buzí fari de, añárar báiyainde larái gorér, tarár torfóttu nize baze hoói nuaiyér de. Mogor torfóttu nohoibó ze honíkiye tarár powerful ehón. Zendilla niki yar age 2017-or age 2016-r mazé añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Armye militaryre kualsá kualsá guli maijjíl de. Añára sóiyi hóbor loilé fai de, hóde 2016-r mazé, 2016-or age Moge military kalla hóde añárar Ruáingaré zulúm goittó, genocide goittó, bólke hóde añárar freedom fighter ókkolé ARSAr fuainde hóde Mogor militaryre genocide goijjé, zulúm goijjé de. Endilla kessú hóbor añára lof failam. Yiánor tók mani aiyé de, honó taráre añára genocide gorí faijjí de noó. Añára yó taráre maijjílam de. Trump híbar mazé military añáráre honódin no hoó de, añáráre ARSA marer, hotá yían no hoó kiyá? Tarár hókumot, tarár power time or mazé zodi ki endilla baáttu manúic aigóli maijjé engóli, yían nizor izzotolla sufa raká foré de. Zendilla añáttu aró uggúa cóñço maincé, naáit niroc maincé uggúa zodi añára dháke dháke duwá tinó suar suar maille, añí yían mojlisot zaiyóre zodi ki añáre suar maijjé hoón nan, yían añár keda corom, añár keda biyakkuli hénkoi, añí yíanoré súmuli nizé mara tákon nan añár baáduri. Hénkoi yar age military cufat accíl de. Ohónor mazé Arkanor mazé 100-or mazé 95% foijjonto Mogor hókumot. Tóile Mogor ezzotor mazé añárar ARSA r báinde marer, tará no hoór de, añáráre ARSA marer, añára fiça háir, hotá yían Moge no hoór. Kintu Bormar kissú kissú midiyattún hotá yían uçí aiyér de, tará beggúne mili Ruáingar, e musolmanor zedún tonzim ókkol asé, hín beggún mili Mog army lói marer de yían, Mog army re marer de yíanolla bóli tará Arkanor mazé cánti aní no farer hénkoi din bodin tará fous ókkol tuli aiyér. Hotá yíanottú añára beggúne buzí loiyóre, añárar báinde marer de híinoré, ze zintú fare híintu sáñt do, manúic do, thiañ do, hotá do, zaga bo zaga tuló, añárattún ze zeddúr lekí fari heddúr lekí óile, añárattún ARSA re añára mani de, ARSA añárar Ruáinga tonzim re, ARSA re añára tulí de. Hénkoi fottí ekzone hoó báiyain, ar hár dec, decór baáre bútore zedún añár Ruáinga zati ókkol asó, onorá añárar freedom fighter ínolla Arkan Rohingya Salvation Army lla dua goríba. Hétara e Romzan mac hále Allaye taráre cúcundana hábar né, cúcundana táke farer né, ar tará hodún mosibottu hári farer né, yíanolla añára tarálla barbar dua goríyum, fottí dua mac cámil rakíyum. Añár hotáre eddúror mazé fúrai diyum. Hás gorí mor Ruáinga murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará mor bídiyo bídiyo só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.